Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yesu naaic meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv haaix dauh Yesu nyei waac? Hnamv Ziouv Yesu maaih daan yiem nzuih. Hnamv Ziouv yiem hnyouv ei Ziouv nyei waac. Hnamv Ziouv Yesu zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh. Hnamv Ziouv nyei mienh leih nqoi waaic sic, bun Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv maengc. Hnamv yie hnamv Yesu nyei fai? Ninh daaih weic yie, yie ziangh weic ninh. Ninh zuqc bieqc mun bun yie duqv longx. Yie hnamv Yesu weic ninh hnamv yie. Tin-Hungh hnamv mbuo yietc liuz yietc seix. Yesu hnamv mbuo, ninh daaih zuoqc mbuo. Hoqc jiex nyei hnamv benx sieqv nyei hnamv. Mbuoqc horngh nyei hnamv benx fuqv nyei hnamv. Hnamv mbuo hnamv Yesu nyei fai? Ninh daaih weic mbuo, mbuo ziangh weic ninh. Ninh zuqc bieqc mun bun mbuo duqv longx. Mbuo hnamv Yesu weic ninh hnamv mbuo. Maaih maaih mienh hnamv hnangv Yesu hnamv, maaih dungx lorz hnamv yiem naaiv baamh gen. Ziqc Ziouv nyei hnamv zunv hnamv bun Ziouv. Kungx Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yiem. Zinh ndaangc mbuo maaih gaengh sienx Ziouv Yesu, mbuo sienx zien, mbuo sienx dorngc mienh, mbuo sienx zeiv daaih nyei ga'naaiv, maaih sienx zeiv nyungc-nyungc nyei Ziouv. Ih zanc mbuo nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu, guangc nqoi mienh, guangc nqoi waaic sic, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv maengc, loz nyei jiex benx ziangh zeiv daaih. Ziouv nyei en biux jienv daaih bun taux zuiz-mienh. Zinh ndaangc mbuo leih Tin-Hungh gengh doqc, ih zanc mbuo kaux Giduc Yesu, Ziouv duqv nitv fatv Tin-Hungh zaangc Diex. Yie mbuo zungv gorngv Yesu se Giduc. Ninh se maanc muotc wuov dauh Ziouv. Ninh zoux maanc mienh nyei Njoux Ziouv. Ninh se ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ziouv nyei hnamv ih zanc gunv taux mbuo baamh mienh. Maiv dungx hnyouv ngaengv goix hnyouv buangh zuiz. Daaih sienx Yesu, Ziouv duqv siang-maengc. Yietc liuz nyei maengc se sienx Yesu. Maiv lauh mbuo duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh. Yiem tin-dorngh gengh maaih baengh orn. Yiem tin-dorngh gengh maaih njang-laangc. Yiem tin-dorngh duqv buatc Yesu. Tov Ziouv Yesu bun yie haih ninh Ziouv nyei ziex zaangc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en-zingh. Zaangc Diex Ziouv, tov meih bun yie mbuo haih nitv fatv meih. Zaangc Diex, weic zuqc yiem meih nyei ndaatv ndiev yie mbuo gengh duqv torngv laangh. Zaangc Diex, mv gunv gorngv maaih haaix nyungc nyutc, maaih haaix nyungc hoic daaih yiem yie mbuo maengc, Zaangc Diex, Ziouv nyei waac mengh nyei yiem Yaagorpc Sou gorngv, yie mbuo zuqc ngaengc jienv mienv daaih nitv fatv Ziouv, mienv ziouc leih nqoi yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Hnangv yie mbuo baaux diuh nzung nor, mv zeiz baaux yiem nzuih hnangv, mv baac yiem yie mbuo hnyouv, yiem yie mbuo maengc, yie mbuo oix mingh nitv fatv Ziouv, bun yie mbuo haih nitv fatv Ziouv, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo nitv fatv Ziouv, yie mbuo haih simv nqoi waaic nyei sic, simv nqoi orqv nyei sic, simv nqoi zuiz nyei jauv, Zaangc Diex. Ken yie mbuo nitv fatv meih, Zaangc Diex, dorh jienv yie mbuo buoz, nanv jienv yie mbuo buoz mingh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh daaih, bun yie mbuo haih mv daaih gorngv fu-sux meih, longc yie mbuo nzuih, mv baac bun yie mbuo haih koi nqoi yie mbuo m'normh daaih muangx meih nyei doz, muangx meih waac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov ceix lungh zaangc nyei fuqv jiex daaih, daaih buangh nzengc yie mbuo nyei hnyouv. Nyungc-nyungc yie maaih jien nyei ga'naaiv, yietc zungv Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Dorh ziex Ziouv Yesu nyei en ceix, yie longc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv. Yie sou wuonx yiem laapc nyei gu'nguaaic, dongh zien oix nyei Ziouv Yesu. Yiem loz-hnoi Ziouv tengx taux ih zanc, meih nyei en fih hnangv nziex yie. Tov Ziouv zanc-zanc korv-lienh yie oc, yiem maanc sic tengx yie taux daauh. Yie yangh dorngx Saadaan nyei jauv mingh, Ziouv Yesu daaih lorz njoux yie. Tin-Hungh dongh hnamv mienh nyei gorn-nyuonh, liouh ninh nziaamv daaih weic njoux yie. Yie qiemx Ziouv Yesu nyei en ceix, weic zuqc ninh siev maengc njoux yie. Tov Ziouv nyei zien doz-leiz bieqc daaih, gengh ziangh jienv yiem yie nyei hnyouv. Ziouv zanc-zanc laengz ceix en bun yie, yie yaac nqemh maiv longc naaiv en. Yangh naaiv jiex tov fungx yie nyei sin, sueih Ziouv nyei za'eix longc yie. Singx Jiex Singx Dorn yaac caux Singx Lingh, Ziouv zoux bieiv dorh zuangx sai-gorx. Se gorngv Yesu maiv daaih lorz yie, yie zuqc bietv yiem hmuangx gu'nyuoz. Tov korv-lienh yie, tov korv-lienh yie, Yesu maiv hatc maiv tengx duqv. Tov korv-lienh yie, tov korv-lienh yie, yie sienx Yesu haih njoux yie. Mbuo juangc jienv hoqc taux nor, hoqc dauh gorngv yietc norm sin nor. Yietc norm sin nor, mbuo nyei mouz deic mbuo gorngv weic hiuv, weic hnamv, weic ei Tin-Hungh, to know, to love, to follow God. Naaic mbuo nyei purpose, mbuo nyei mission, mbuo nyei vision oc. Jiu-baang naaic hnangv nor. Liuz jiex daaih wuov norm buoqc zaangc oc, mbuo juangc jienv hoqc taux yietc norm sin, mbuo nyei mouz deic nor. Mbuo gorngv yietc norm sin mbuo nyei mouz deic. Liuz mbuo nyei Ging-Sou yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 12 yiemc mingh taux 27 yiemc wuov, mbuo buatc nzutv zunv gorngv nor, Ging-Sou ninh gorngv, meih mbuo se Giduc nyei sin, meih mbuo dauh dauh zoux sin nyei yietc nyungc. Maaih leiz gorngv mbuo mouz laanh mienh naaic, mbuo benx sin nyei yietc nyungc oc. Sin nyei nyungc-nyungc naaic maaih ganh nyei gong zoux oc. Nyungc-nyungc jienv, nyungc-nyungc naaic bangc doic, nyungc-nyungc naaic qiemx zuqc doic, nyungc-nyungc naaic oix zuqc zoux ganh paaiv nyei gong oc. Mbuo nyei sin naaic hnangv nor nyei, nyungc-nyungc ganh zuqc zoux nyungc-nyungc nyei gong. Baulo ninh dorh jiu-baang dauh daaih beiv taux sienx Yesu nyei mienh, dongh wuov Tin-Hungh heuc cuotv yiem hmuangx nyei mienh oc. Jiu-baang naaic mv zeiz dorngx. Jiu-baang naaic Tin-Hungh heuc cuotv daaih yiem hmuangx bieqc njang nyei dorngx oc, duqv juangc jienv buoqc zaangc benx yietc guanh mienh fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, hnangv Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang gorngv nor mbuo mbuo nor oc. Liuz ninh dorh daaih beiv taux sin liuz nor jiu-baang naaic, hnangv yie gorngv nor, ninh maaih ninh nyei mouz deic, jiu-baang yaac maaih ninh nyei gong. Jiu-baang naaic benx mienh. Mbuo hiuv duqv oc, mengh nyei gorngv jiu-baang nyei qaqv naaic yiem Yesu daaih, weic zuqc Yesu ninh ganh liepc jiu-baang oc. Yiem wuov Matv^tai Sou 16 zaang 18 yiemc taux 19 yiemc, Yesu ninh ganh liepc jiu-baang. Jiu-baang nyei gorn-ndoqv se yiem Yesu oc. Bide Sou 2 zaang 6 yiemc, jiu-baang se zoux Giduc nyei sin. Yesu se zoux jiu-baang nyei m'nqorngv. Maaih eix leiz gorngv mbuo zoux sin Giduc nyei mienh, mouz laanh jiu-baang mienh naaic oix zuqc mbuoqc Yesu, oix zuqc muangx Yesu m'nqorngv oc. Naaiv hnangv nor nyei eix leiz hnangv nor, jiu-baang naaic hnangv sin nor weic zuqc njaaux taux dongh diuc hnyouv. Sin naaic mbuo buatc lorqc, dongh diuc hnyouv, mbuo buatc nyei buoz haih dongz weic zuqc nyei m'nqorngv-famv gorngv heuc dongz, nyei nzuih haih gorngv waac weic zuqc nyei m'nqorngv-famv gorngv heuc zoux, haaix nyungc baac jiez gorn yiem m'nqorngv daaih. Naaiv hnangv jiu-baang se hnangv sin weic zuqc njaaux taux mbuo dongh diuc hnyouv oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou mbuo buatc taux naaic mengh nyei. Liuz jiu-baang naaic yaac gorngv taux gorngv hnangv siang-mbuangz nor, oix zuqc zoux cing-nzengc nyei jauv yiem wuov Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'9 yiemc. Ging-Sou naaiv mengh gorngv gorngv oc, Yesu naaic ninh ganh liepc jiu-baang. Yesu naaic ninh ganh paaiv gong bun jiu-baang mienh. Se gorngv mbuo haih bieqc hnyouv taux gorngv, mbuo bieqc hnyouv taux gorngv jiu-baang nyei mouz deic, gorngv mbuo nyei sin nyei mouz deic nor, mbuo bieqc hnyouv gorngv sin naaic zuqc hnangv nor zoux oc, zuqc hnangv nor muangx m'nqorngv nor, mbuo gauh bieqc hnyouv deix mbuo nyei maengc, mbuo nyei mouz deic, mbuo haih gauh haih zoux duqv horpc nyei. Naaiv hnangv nor, yie sienx gorngv mbuo buatc jiex nyei oc, se gorngv mbuo buatc mienh nyei m'nqorngv-famv zoux gong nyei mienh zeiz nyei hnangv, haaix dauh buatc jiex nyei m'nqorngv-famv mv zoux gong nyei mienh naaic ninh mbuo buoz oc hoic ninh mbuo ganh. Mbuo buatc mienh zoux hoic ninh mbuo ganh sin weic zuqc m'nqorngv-famv mv zoux gong oc, weic zuqc ninh mbuo buoz mv ei m'nqorngv-famv aqv. Naaic hnangv nor nyei. Mv baac m'nqorngv-famv zoux gong mienh mv maaih haaix dauh gorngv longc buoz ganh hoic ninh mbuo ganh, longc zaux hoic ninh mbuo ganh. Naaiv jienv nyei oc, mbuo gauh haih gan horpc Tin-Hungh se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux mbuo nyei maengc nyei mouz deic, mbuo jiu-baang nyei mouz deic, mbuo nyei sin nyei mouz deic oc. Naaiv hnangv nor nyei, dorh jiu-baang da'beiv taux sin. Weic naaiv jiu-baang fai gorngv sin naaic oix zuqc hiuv duqv ganh nyei mouz deic, yaac oix zuqc hiuv duqv gorngv ganh nyei gong. Buoz oix zuqc hiuv duqv buoz nyei gong, zaux oix zuqc hiuv duqv zaux nyei gong, m'zing oix zuqc hiuv duqv m'zing nyei gong. Naaic mengh baeqc gorngv hnangv nor nyei. Liuz nor ih hnoi mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou oc. Ih hnoi nyei hoc-dauh ninh gorngv yietc norm sin mbuo nyei gong oc. Da'yietv Yo^han Sou da'2 zaang da'3 yiemc taux da'6 yiemc. 1 John chapter 2, verse 3 to 6. One body oc, mbuo nyei all responsibility fai gorngv all duty. Mbuo jiu-baang oc, mbuo yietc norm sin, mbuo benx jiu-baang mienh naaiv oc, mbuo benx guanh mienh naaiv oc, mbuo nyei gong naaic haaix nyungc yiem norm jiu-baang? Mouz laanh mienh oix zuqc maaih gong zoux yiem naaiv jiu-baang, oix zuqc maaih nyungc zoux nyei. Mbuo mv haih gorngv daaih taux zoux benx leiz hnangv nyei, maaih nyungc mbuo oix zuqc zoux yiem mbuo jiu-baang oc. Weic naaiv da'yietv Yo^han Sou da'2 zaang da'3 yiemc taux da'6 yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, mbuo ziouc hiuv duqv dingc mbuo za'gengh hiuv Tin-Hungh. Haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh yaac maiv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv, zien leiz maiv yiem ninh nyei hnyouv aqv. Haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, wuov dauh za'gengh hnamv Tin-Hungh taux daauh aqv. Hnangv naaic, mbuo ziouc hiuv duqv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Weic hiuv oc, weic hnamv oc, weic ei Tin-Hungh. Naaiv mbuo doqc taux naaiv oc, se gorngv oc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, mbuo ziouc hiuv duqv dingc mbuo za'gengh hiuv duqv Tin-Hungh. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, meih zeix yie mbuo daaih, meih zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, meih yaac paaiv meih nyei gong bun yie mbuo mouz laanh mienh. Meih dorh daaih bun yie mbuo beiv taux yie mbuo yietc norm sin, yie mbuo pou-tong mienh yie mbuo hiuv duqv nyei, yie mbuo sin nyungc-nyungc maaih yietc nyungc nyei gong zoux. Yie mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mv baac yie mbuo mangc taux jiu-baang, Ziouv dorh daaih beiv taux jiu-baang camv nyei yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Mv gunv yie mbuo sienx daaih lauh mv baac yie mbuo mv hiuv duqv naaic. Yie mbuo mv hiuv duqv gorngv yie mbuo maaih buonc zoux gong yiem naaiv jiu-baang. Zaangc Diex, njaaux yie mbuo ih hnoi dongh zueiz jienv naaiv nyei mienh, mangc gaax ninh mbuo nyei gong se haaix nyungc dongh Ziouv paaiv ninh mbuo zoux nyei, mangc gaax haaix nyungc ninh mbuo haih zoux weic naaiv norm sin, bun yie mbuo haih mbuoqc Ziouv zoux yie mbuo m'nqorngv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh koi nqoi yie mbuo mouz laanh mienh hnyouv. Mv gunv gorngv zueiz jienv naaiv maaih ziex dauh ninh mbuo maaih ziex nyungc kuonx hnyouv fai, maaih ziex nyungc zorv ninh mbuo fai, maaih ziex nyungc nyauv ninh mbuo fai, maaih ziex nyungc ninh mbuo hnamv taux fai, maaih ziex nyungc hnyouv mv henh fai, tov bun ninh mbuo tutv njiec yiem Ziouv ziepc nzaangc jaax, bun ninh mbuo haih mbuoqc Ziouv, haih muangx Ziouv, haih ei Ziouv, haih hnamv Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, tov Ziouv dorh yie nyei nzuih gorngv Ziouv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, weic bun Ziouv nyei mienh dongh ninh mbuo muangx nyei mienh, ninh mbuo haih haiz hnangv Berean jiu-baang nor, ninh mbuo haih jorm hnyouv nyei muangx doz, liuz zaah doz, liuz dorh doz mingh ei jienv zoux, ei jienv ziangh yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo mangc ganh nyei sin oc. Hnangv yie gorngv nor, yie mv zeiz ndie-sai mienh, mv baac mbuo mangc ganh nyei sin, mbuo gauh buatc cing gorngv ih hnoi mbuo hoqc nyei hoc-dauh. Mbuo buatc cing gorngv nyungc-nyungc dongh longx nyei wuov nyungc naaic, yiem sin zaangc mbuo buatc oc, yiem m'nqorngv zoux cuotv daaih. Mbuo buatc m'nqorngv mbuox mbuo oc, mbuo buatc nyei, mbuo buatc m'nqorngv mbuox mbuo zoux, buatc nyei buoz dongz weic zuqc m'nqorngv mbuox mbuo dongz, nyei nzuih gorngv weic zuqc m'nqorngv mbuox oc. Nyungc-nyungc jiez gorn naaic hnangv nor. Yie nyei m'nqorngv naaic maiv haih heuc meih mbuo nyei buoz dongz. Yie nyei m'nqorngv oc, yaac mv haih heuc mbuo zaux dongz. Yie mbuo nyei m'nqorngv oc, yaac mv haih heuc mbuo nyei nzuih gorngv. Nyei m'nqorngv yaac mv haih heuc mbuo m'normh muangx. Mbuo ganh nyei m'nqorngv oix zuqc oc, weic zuqc mbuo zuqc mbuoqc mbuo nyei m'nqorngv. Mbuo nyei sin naaic yaac hnangv nor, heuc meih mbuo oc, hnangv yie gorngv nor, jiu-baang naaic, jiu-baang nyei mienh naaic, mbuo benx Yesu nyei sin. Se gorngv mbuo nyei sin oc, mbuo mv mbuoqc dongh m'nqorngv oc, mv mbuoqc Yesu oc, naaic mbuo mv haih ei jienv Yesu zoux. Jiu-baang mienh hnangv naaiv, mbuo benx yietc norm sin, yietc norm sin naaic maaih ziex nyungc gapv jienv oc. Se gorngv mbuo mv muangx m'nqorngv, mv muangx Yesu, mv muangx Yesu nyei waac, mbuo fungc haih ei jienv zoux, mbuo nyei jiu-baang fungc haih maaih horpc fim dongh eix, haih maaih dongh diuc hnyouv. Yie gorngv oc, jiu-baang naaic zeiz aqv, zuiz-mienh gapv zunv. Mv baac zorqv zuiz-mienh gapv zunv hnangv nor, ndongc haaix maaih sic aqv. Mv baac duqv goiv yienc nyei maengc nyei mienh nyei, oc, dongh nyungc zuiz-mienh mv baac duqv goiv yienc liuz aqv, daaih gapv zunv, dongh yietc zungv mbuoqc Yesu zoux m'nqorngv, mbuo se daaih haih maaih horpc fim dongh eix, mbuo se daaih haih dongh diuc hnyouv, haih dongh diuc jauv mingh. Ging-Sou nyei waac naaic, mbuo buatc taux oc, mengh gorx mbuox mbuo taux naaiv hnangv nor. Cuotv liuz naaic oc, mbuo mv haih maaih horpc fim dongh eix. Mbuo buatc oc, mienh nyei m'nqorngv-famv hnangv jiex gorngv nor, zorqv mbuo m'nqorngv-famv waaic mingh oc, mbuo buatc mienh zoux hoic ninh mbuo nor, mbuo hnoi-hnoi haiz taux. Jiex daaih norm Friday yie buatc maaih dauh mienh nor, ninh m'nqorngv-famv waaic mingh, ninh jiex naaiv ninh zoux hoic ninh ganh. Mbuo m'nqorngv-famv waaic mingh naaic, mbuo zoux hoic mbuo ganh oc, zoux mun mbuo ganh, zoux ziex nyungc hoic mbuo, weic zuqc m'nqorngv-famv gorngv mbuox mbuo buoz, mbuo mv hiuv duqv m'nqorngv-famv mv haih gorngv mbuox mbuo buoz zoux jauv aqv. Naaiv hnangv nor mbuo buatc mienh naaic hnangv nor, m'nqorngv naaic mv zoux gong nyei mienh naaic hoic ganh, zeiz nyei. Mbuo buatc naaic hiuv nyei oc. Mv baac m'nqorngv zoux gong nyei naaic mv hoic ganh. Mv baac mbuo buatc oc, zoux Yesu oc, Yesu naaic longx nyei Ziouv naaic ninh mv hoic sin oc. Yesu zoux mbuo m'nqorngv naaic ninh mv hoic jiu-baang. Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, zoux longx nyei m'nqorngv yietc zungv longx nyei sic yiem Tin-Hungh daaih. Ninh kungx oix sin wangc siangx, kungx oix sin longx. Weic naaiv oc, ninh mbuox sin hnangv nor zoux. Mv baac se gorngv sin naaic ziangh jienv Yesu oc, ziangh jienv Yesu zoux m'nqorngv nor, mbuo muangx Yesu nyei waac. Mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic benx Yesu nyei sin nyei mienh oc, duqv Tin-Hungh heuc cuotv hmuangx nyei mienh, duqv zuoqc nzuonx daaih nyei mienh, oix zuqc benx Yesu nyei mienh, zoux benx Yesu oc, mbuoqc ninh zoux m'nqorngv nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor, se gorngv mbuo haih maaih horpc fim dongh eix, mbuo haih benx yietc norm jiu-baang mienh naaic, haih hnangv nor hnangv. Cuotv liuz naaic nor, mv haih hnangv nor, se gorngv meih mv mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Zien gorngv bun mbuo, Yesu ninh ganh liepc oc, ninh ganh liepc jiu-baang daaih. Yesu ninh bun qaqv jiu-baang, ninh paaiv gong bun jiu-baang. Hnangv mbuo nyei sin nor, maaih camv gorngv mbuo nyei sin zoux gong naaic, mbuo mv hiuv duqv oc, zuov taux mbuo maaih mun yiem gu'nyuoz nyei sin dorngx oc. Mbuo mingh ziux daaih haiz gu'nyuoz hnangv haaix nor fai ziux buatc maaih sic yiem gu'nyuoz, mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv naaic deix naaic jienv. Zinh ndaangc mbuo zungv ziex laaic lauh zungv mv jangx taux dongh gu'nyuoz zoux sin nyei jaa-sic. Weic zuqc haaix nyungc mbuo nyanc nyei ga'naaiv mbuo yaac mv zoux, mbuo zoux hoic mbuo ganh nyei maengc, maaih ziex nyungc hoic mbuo nyei gu'nyuoz sic mbuo zungv mv hiuv duqv. Zuov taux mbuo buangh zuqc sic mbuo cingx daaih gorngv, Orv, zuqc goux longx deix gu'nyuoz deix jaa-sic. Mbuo nyei sin nyei gu'nyuoz hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux ganh nyei sin hnangv haaix nor goux longx nor, hnangv haaix nor goux longx mbuo ganh sin bieqc hnyouv nor, mbuo gauh haih goux longx mbuo nyei sin. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv jiu-baang nyei mouz deic fai gorngv jiu-baang naaic Yesu Giduc nyei sin nor, mbuo yaac haih gauh goux longx jiu-baang. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, mbuo jaa bieqc hnyouv longx, jaa haih goux longx hnangv mbuo nyei sin oc. Maaih deix mienh ninh mbuo bieqc hnyouv taux sin zaangc nyei jauv, nyanc nyei jauv daaih buatc ninh mbuo goux longx, gorngv buatc ninh mbuo jaic, gorngv buatc sung, gorngv ninh mbuo maengc zeiz hnangv. Maaih deix hnangv yie nor, mv nangc haih goux, hiuv duqv nzengc aqv, mv baac mv ei deix oc. Nyanc nyei ga'naaiv haaix nyungc tengx, haaix nyungc mv tengx nor, kuv jiex nyei ga'naaiv, mv benx nyei ga'naaiv nyanc hoic sin oc. Hnangv nor nyei, Janx zoux daaih ziex laaic lauh nyei an jienv ndau, nyungc njuov naaic kuv haic nyei, gaam haic nor, mbuo nzuih oix oc, mbuo nyanc hoic mbuo nyei sin. Mv baac horpc zuqc nyanc laih maeng ziex nyungc longx nyei sic oc, deix naaic mv benx nyanc. Mbuo hiuv duqv nyei oc, liuz hoic zuqc mv tengx mbuo nyei sin mi'aqv. Jaa bieqc hnyouv longx, jaa haih goux longx, jaa zoux duqv horpc m'nqorngv Yesu nyei hnyouv oc. M'daaih sienx Yesu mienh hnangv nor, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx norm sin, mbuo bieqc hnyouv taux naaic, mbuo hiuv duqv mbuo mouz deic, sin nyei mouz deic haaix nyungc yiem norm jiu-baang, mbuo gauh haih zoux duqv horpc Tin-Hungh. Mv zeiz nor mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo zuqc haaix nor ziangh oc. Mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic naaic, mbuo gorngv oc, weic hiuv, weic hnamv, weic ei. Weic hiuv, weic hnamv, weic ei Tin-Hungh oc. Naaiv se Tin-Hungh paaiv mbuo mouz laanh mienh zoux nyei gong, mv zeiz jiu-baang mienh gong. Tin-Hungh mv daan gorngv zeix mbuo, ninh zuoqc mbuo daaih oc, ninh yaac bun mbuo nyei maaih maengc daaih, maaih mouz deic daaih hnangv nor. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv daan gorngv yie za'goic yiem, la'goic yiem nyei, yietc hnoi goic jiex hnoi nyei. Mbuo zuqc ziangh buangv aqv. Jiu-baang mienh aeqv, maaih ziex laanh oc, mv baac hnangv yietc norm sin. Maaih ziex nyungc gapv jienv oc, sin nyei nyungc-nyungc hiuv duqv ganh nyei gong. Mbuo jiu-baang mienh maaih eix leiz gorngv mbuo jiu-baang mienh mbuo zuqc hiuv duqv mbuo nyei gong, mbuo mv zuqc nzauh taux dieh dauh mienh nyei gong. Maaih mienh camv gorngv ninh mbuo kungx mangc taux dieh dauh mienh horpc zuqc zoux hnangv, ninh mbuo horpc zuqc zoux nyei ninh mbuo mv mangc taux. Mbuo zuqc mangc gaax mbuo horpc zuqc zoux haaix nyungc. Buoz naaic ninh mv nzauh taux zaux zoux nyei gong, zaux dorh meih mingh, buoz dorh meih muoqv nyei ga'naaiv zoux nyei ziex nyungc oc. Ga'mienh ganh maaih ga'mienh gong zoux, ga'mienh ganh zoux ga'mienh gong, hnangv nor benx norm sin aqv. Baulo ninh dorh jiu-baang oc, dorh Yesu nyei mienh, sienx Yesu mienh daaih beiv taux sin. Mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei gong naaic haaix nyungc yiem naaiv sin. Sienx Tin-Hungh mienh oc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih nyungc lengc jeiv dongh mbuo haih zoux nyei. Mbuo mouz laanh mienh maaih nyungc dongh mbuo haih zoux nyei oc. Mv baac yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Singx Lingh bun mbuo maaih qaqv maaih banh zeic, aengx maaih lengc jeiv zingh nyeic bun mbuo haih zoux nyungc dongh zinh ndaangc mbuo haih zoux mv baac aengx bun mbuo gauh haih zoux. Tin-Hungh fuqv bun mbuo hnangv nor, yaac mv daan gorngv gauh haih zoux hnangv, gauh maaih hnyouv oix zoux, yaac gauh maaih mouz deic zoux. Mbuo buatc lorqc, maaih ziex dauh mienh ninh mbuo zinh ndaangc ninh mbuo zouv la'hnaangx haih gorngv oc. Liuz ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo gengh buatc mienh maaih kouv naanc, ninh mbuo gengh maaih hnyouv gorngv zouv weic mienh. Maaih nyungc nyei. Zinh ndaangc maaih mienh naaic ninh mbuo haih gorngv waac gorngv ninh mbuo zuoqc gorngv mienh oc, mbuo buatc zuoqc mienh nyei, gorngv waac zieqv leiz nyei mienh nyei mienh oc. Liuz ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih zingh nyeic oc, gengh buatc mienh maaih kouv naanc, ninh mbuo zuoqc nyei mienh, haih tengx mienh, haih orn mienh, haih kuinx mienh, haih mingh mangc mienh oc. Mbuo buatc maaih nyungc mienh. Zinh ndaangc mbuo buatc mienh maaih mienh hnyouv jangv nyei, hnyouv ndaauv nyei oc. Mv baac mbuo buatc mienh mv gunv ninh mbuo maaih haaix nyungc baac ninh mbuo bun mienh caux jienv ninh mbuo longc nyei, bun mienh ga'naaiv ninh mbuo zuangx daaih ga'naaiv bun mienh nyei oc. Ih zanc ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc daaih bun ninh mbuo, ninh mbuo hnyouv ndaauv gorngv ninh mbuo yaac oix bun mienh caux jienv longc, ninh mbuo aengx gauh maaih hnyouv mingh bun mienh. Mbuo buatc taux jiu-baang zoux nyei gong, Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic naaic hnangv nor. Tin-Hungh bun mbuo gapv zunv benx norm sin, benx Cross Point jiu-baang naaiv oc. Mbuo naaiv gorngv lorqc, yie naaic gaax mbuo ih hnoi nyei waac naaiv, meih mbuo dongh haaix nyungc sin? Sin nyei dongh haaix nyungc oc yiem mbuo naaic? Maaih deix mbuo zoux nzuih, maaih deix zoux m'zing, m'zing tengx mangc jienv, maaih deix zoux buoz tengx zoux jienv, maaih deix tengx zaux, maaih deix zoux hnyouv, maaih deix tengx zoux ziex nyungc nyei oc. Mv baac yietc zungv oix mbuoqc m'nqorngv Yesu. Liuz yie naaic gaax mbuo zoux haaix nyungc oc? Mbuo zoux haaix nyungc yiem norm jiu-baang? Se gorngv mbuo daaih taux naaiv 10 hnyangx oc, mbuo mv gaengh zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh. Deix baav mbuo zuqc hnamv mangc gaax mbuo nyei maengc mbuo haih zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh. Deix baav mbuo gorngv taux naaiv daaih oc, mbuo daux gaux jienv mangc gaax maaih haaix nyungc mbuo haih zoux weic Tin-Hungh. Maaih ziex nyungc dongh mbuo haih zoux nyei oc. Mouz laanh mienh oc, duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv camv weic bun meih mbuo a'hneiv nyei benx mv guanh jiu-baang mienh oc. Mv guanh jiu-baang mienh mbuo oix zuqc mangc gaax mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux weic ceix mv norm sin, Yesu nyei sin yiem norm jiu-baang oc. Nyungc-nyungc sin fai gorngv laanh laanh jiu-baang mienh oix zuqc hiuv duqv ganh nyei gong. Naaiv naaic jienv gorngv mv haih gorngv mbuo mv haih daaih taux naaiv nyei, zeiz lorqc buoz nzunc baav zuqc bangc zaux nyei lorqc. Mbuo zuqc laanh bangc laanh nyei lorqc. Mv baac mbuo mangc gaax mbuo nyei gong naaic haaix nyungc yiem jiu-baang. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux sin fai jiu-baang nyei gong se ei Tin-Hungh nyei eix oc. Mbuo buatc taux weic hiuv, weic hnamv, weic ei Tin-Hungh. Naaiv benx oc, domh orn, domh lingc, domh paaiv oc yiem mbuo nyei maengc. Yiem naaiv Ging-Sou nor ninh maaih domh orn, domh lingc, domh paaiv, weic hiuv, weic hnamv, weic ei Tin-Hungh naaic mbuo nyei mouz deic. Ih hnoi da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux. Ih hnoi yie gorngv taux gorngv maengc fai jiu-baang nyei mouz deic se benx weic hiuv Tin-Hungh oc. Hiuv Tin-Hungh se benx domh orn-lorqc fai domh orn oc. Janx nyei waac gorngv to know the great comfort. Naaiv bun mbuo mangc taux naaiv gengh domh orn-lorqc bun mbuo. Hiuv Tin-Hungh se benx domh orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc. Yiem naaiv seix zaangc nor, maaih lamh hnamv jiex yiem maengc naaiv weic hiuv duqv Tin-Hungh. Yiem Siang-Ngaengc Waac oc, sienx Yesu nyei mienh nyei maengc naaiv, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh liuz, bun ninh mbuo maaih lamh hnamv jiex yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yiem wuov Yesu ganh gorngv, ninh gorngv, Yesu ninh ganh gorngv yiem wuov Yo^han Sou da'10 zaang 14 yiemc, Yesu gorngv, Yie nyei ba'gi yungh, ninh gorngv, Yie nyei ba'gi yungh hiuv duqv yie, yie yaac hiuv duqv yie ba'gi yungh. Hiuv duqv oc. Ninh gorngv taux, liuz yiem naaiv Yo^han Sou 17 zaang da'3 ninh gorngv, Yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv, se ninh mbuo hiuv duqv meih nduqc dauh zien Tin-Hungh, yaac hiuv duqv yie, Yesu Giduc, dongh Die paaiv daaih wuov dauh. Hiuv duqv Yesu oc, sienx Yesu nyei mienh duqv yietc liuz nyei maengc naaiv, longx jiex nyei orn oc, bun taux mbuo nyei maengc aqv. Mv maaih haaix nyungc yiem naaiv baamh gen haih orn duqv mbuo ndongc naaiv. Mbuo buatc oc, mienh gengh hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mv gunv gorngv ninh mbuo yiem haaix norm deic-bung, ninh mbuo maengc ndongc haaix kouv, ndongc haaix buangh zuqc naanc zingh, ndongc haaix buangh zuqc kouv naanc naaic baac, se gorngv ninh mbuo hiuv duqv Yesu oc, ninh mbuo gengh maaih domh orn-lorqc yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo jangx duqv nyei fai oc? Zinh ndaangc dongh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, zinh ndaangc mbuo daaih sienx Tin-Hungh wuov hnoi oc, mbuo maaih domh orn-lorqc jiex nyei hnoi yiem mbuo nyei maengc. Mv baac maaih deix mienh sienx Tin-Hungh lauh nyei oc, ninh mbuo sienx daaih liuz ninh mbuo leih go Tin-Hungh, ninh mbuo ndortv ninh mbuo nyei njoux en nyei orn-lorqc yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic zuiz fai ni, weic ziex nyungc fai ni oc, mv deix orn-lorqc haih ndortv nyei. Mv baac njoux en mv haih ndortv oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en hnangv nor. Hiuv duqv Yesu nyei mienh naaic maaih mbiuv nyei, weic hiuv oc benx domh orn-lorqc. Hnangv nor mbuo gorngv mbuo hnangv nor hiuv duqv Yesu oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo yiem Matv^tai Sou da'7 zaang 21 mingh taux 23 ninh gorngv, Yesu gorngv, Heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv aah! wuov deix mienh maiv zeiz dauh dauh duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Kungx dongh ei jienv nyei tin-dorngh Diex nyei eix wuov deix, zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Taux siemv zuiz wuov hnoi, mienh camv oix mbuox yie, Ziouv aah! Ziouv, yie mbuo dengv meih nyei mbuox douc Tin-Hungh nyei waac, yaac zunc mienv cuotv, yaac zoux jiex mbuoqc horngh nyei sic camv. Wuov zanc yie oix gorngv mbuox ninh mbuo, Yie liemh maiv hiuv duqv meih niaa. Meih mbuo zoux waaic nyei mienh gaanv biaux nqoi maah! Mbuo buatc nyei oc, mv deix mienh naaiv ninh mbuo gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Yesu gorngv, jiex daaih yie doqc wuov yiemc Ging-Sou ninh gorngv, zoux yie nyei ba'gi yungh nyei mienh, yie goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv, Yesu oc. Yesu zoux goux longx ba'gi yungh Ziouv. Yie hiuv duqv yie nyei ba'gi yungh. Yie nyei ba'gi yungh yaac hiuv duqv yie. Mbuo buatc oc, maaih jiu tong nyei. Meih hiuv yie, yie hiuv meih, maaih relationship, maaih jiu tong. Mv baac mv deix mienh oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei, gorngv ninh mbuo longc Yesu mbuox zoux ziex nyungc nyei. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo hiuv duqv Yesu oc, mv baac Yesu gorngv, Yie maiv hiuv duqv ninh mbuo, maiv maaih jiu tong. Naaiv jienv bun mbuo mangc taux oc, hiuv Yesu nyei mienh maiv zeiz longc ganh nyei qaqv zoux nyei jauv. Mbuo mangc taux oc, mv zeiz gorngv yie longc nyei qaqv zoux naaiv zoux wuov weic Tin-Hungh. Mv baac hiuv Yesu nyei mienh naaic, mbuo buatc oc, ninh mbuo eix fai ninh mbuo nyei juoqc setv, ninh mbuo gorngv ei Ging-Sou weic hiuv, weic hnamv, weic ei Tin-Hungh. Ninh mbuo nyei maengc naaic ei jienv Tin-Hungh zoux nyei, benx mbiuv gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Zeiz nyei oc, mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en. Mv baac duqv njoux nyei mienh maaih mbiuv weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ei jienv Tin-Hungh waac ziangh. Mouz laanh jiu-baang mienh oc, nyei mouz deic naaic oix zuqc hiuv Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaic benx mbuo nyei domh orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo naaic gaax oc, maaih deix mienh, mbuo naaic mienh, mbuo buangh zuqc mienh, mbuo gorngv, nongx nyei saah? Mbuo gorngv, O, mv maaih baengh orn yaac aav. Yie gorngv mbuox mbuo, sienx Yesu nyei mienh horpc zuqc maaih baengh orn, maaih domh orn-lorqc jiex, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh se benx domh orn-lorqc yiem maengc. Maaih dauh mienh ninh fiev nzung wuov, ninh gorngv, mv gunv mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc domh sic cuotv daaih, maaih wuom-laangc liouc cuotv daaih oc, ninh nyei hnyouv naaic maaih orn-lorqc nyei, weic zuqc ninh hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv oc, maaih jiu tong, hiuv duqv jiex seix mueiz, hiuv duqv Tin-Hungh nyei domh qaqv, hiuv duqv Tin-Hungh nyei hatc maaz yiem ninh mbuo maengc. Hnangv Baulo gorngv nor, Yie kungx oix hiuv duqv Giduc, yaac hiuv duqv ninh daic mingh aengx nangh daaih nyei qaqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, maaih deix sienx lauh gorx mbuo zungv hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ninh gorngv haaix nyungc nyungc cuotv daaih oc, ninh gorngv haaix nyungc nyungc cuotv daaih, ninh zeix mbuo daaih. Mbuo zaangc wuov dauh Tin-Hungh naaic, mbuo buatc taux ninh qaqv ndongc naaiv nyei fai? Hnangv nor mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, mbuo nyei sic haih gauh hlo mbuo nyei Ziouv nyei fai oc? Maaih mienh buangh zuqc sic, ninh mbuo nyei sic hlo gorx weic zuqc ninh mbuo buatc ninh mbuo Ziouv faix haic. Mv baac se gorngv ninh mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh dongh horpc zuqc buatc nor, mv gunv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac ninh mbuo buatc Ziouv gengh hlo haic. Mbuo naaiv gengh hnangv nor nyei, mbuo hnangv nor buatc taux Tin-Hungh, mbuo hnangv wuov nor buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux Baulo ninh gorngv ninh oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv, Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 10 yiemc. Mbuo oix hiuv duqv mv dauh Tin-Hungh nyei qaqv nyei fai oc? Hnamv zaaic ninh gorngv haaix nyungc nyungc cuotv daaih. Lungh ndiev ninh zeix daaih oc, ninh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Ninh hiuv duqv nzengc mbuo, diuh diuh mba'biei hiuv duqv nzengc mbuo. Hnangv nor ninh fungc mv cau fiem taux mbuo nyei maengc. Mbuo zungv hiuv duqv tov, ninh zungv hiuv duqv gorngv hnangv nor mbuo qiemx zuqc nyei. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh hiuv dingc oc, ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo haih hiuv dingc gorngv mbuo duqv yietc liuz nyei maengc nyei, weic zuqc 1 Yo^han Sou 5 zaang 13 yiemc gorngv, Yie fiev naaiv deix jauv-louc bun meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei Dorn nyei mienh, weic bun meih mbuo hiuv duqv meih mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo hnyouv hnangv njiec dingc nor, bun cing mbuo. Zinh ndaangc mienh gorngv ziangh mbuo gox m'baan oc, mienh gorngv ziangh duqv yietc doix jiem daaih dangh jienv oc. Haaix dauh mienh buatc doix jiem, buatc dauh sieqv dangh jienv jiem nor, mbuo gorngv, Ov, naaic mienh gorngv ziangh mi'aqv, maaih njiec dingc. Ih jaax hnoi mbuo buatc maaih norm mbu'ndongx nzaeng nor, haaix dauh gorngv ziangh dauh sieqv buatc maaih norm mbu'ndongx nzaeng dangh jienv gorngv, Ov, naaic mienh njiec dingc mi'aqv, gorngv ziangh mi'aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh daaih dongh norm fangx oc, Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv se hnangv njiec dingc nor, bun cing mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx siang-mbuangz nyei mienh zuov jienv Tin-Hungh oc, benx oix zuqc zoux cing-nzengc nyei zuov jienv Tin-Hungh daaih, fai ndaangc mbuo qiex dangx nyei ziangh hoc, fai Yesu daaih oc, mbuo zuqc zuov jienv yiem naaic zuov jienv ziangh hoc mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Aengx maaih yietc nyungc oc, benx domh orn-lorqc weic mbuo hiuv nyei jauv oc. Mbuo hiuv duqv gorngv oc, hnangv Ging-Sou ninh gorngv nor, Yesu ninh ganh liepc jiu-baang. Naaiv naaiv mv zeiz haaix dauh mienh nyei jiu-baang oc. Mbuo yietc zungv benx ninh nyei sin hnangv. Naaiv Yesu jiu-baang, kungx Yesu ganh nduqc dauh hnangv daic weic jiu-baang, kungx Yesu ganh nduqc dauh hnangv haih zuoqc jiu-baang, kungx Yesu ganh nduqc dauh hnangv oc haih tipv mienh bieqc jiu-baang, kungx Yesu ganh nduqc dauh hnangv oc haih ken mienh nzuonx daaih bieqc jiu-baang, kungx ninh ganh hnangv oc hnangv haih zoux. Weic naaiv naaiv mbuo zuqc jangx jienv maaih mienh nyei oc, mbuo yiem naaiv jiu-baang naaiv maaih ziex dauh maaih ziex nyungc gong zoux daaih hnangv yietc norm sin nor oc. Maaih deix zoux nzuih, maaih deix zoux buoz, maaih deix zoux zaux, mbuo mangc taux daaih naaiv buoqc zaangc naaiv maaih ziex nyungc cuotv daaih, mbuo se haih duqv buangc. Maaih deix naaiv mbuo zueiz jienv naaiv mbuo mv hiuv duqv oc. Mv baac ndaangc mbuo daaih buoqc zaangc naaic maaih ziex nyungc mienh zoux ziangx mi'aqv. Liuz mbuo daaih taux naaiv hnangv, maaih ziex dauh zoux ziex nyungc gong nyei bun mbuo haih duqv buoqc zaangc, bun mbuo haih duqv haiz, haih duqv mangc, haih duqv muangx kuv fienx. Yietc dauh mienh maaih nyungc nyei gong zoux, jiu-baang naaic zuqc hnangv nor nyei. Naaiv naaic jienv gorngv bun mbuo, Mv baac kungx oc, mbuo zoux nyei gong naaic hnangv Da'yietv Ko^lin^to Sou gorngv nor, mbuo zuangx nyim, mbuo fuqv wuom, mv baac kungx Tin-Hungh ganh bun hlo daaih. Zuangx nyim nyei mienh, fuqv wuom nyei mienh mv longc jienv. Longc jienv se Tin-Hungh dongh bun hlo daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor, mbuo zuqc zieqv duqv naaic. Mv gunv mbuo zoux nyei haaix nyungc baac kungx Tin-Hungh ganh dauh dauh hnangv haih njoux mienh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Mv daan hnangv oc, jiu-baang naaic mv zeiz gorngv bangc taux, mbuo zuqc jangx jienv, jiu-baang naaic mv zeiz bangc taux mbuo nyei qaqv fai mbuo nyei buonv zeic, yaac mv zeiz bangc taux mienh. Jangx jienv oc, mbuo mv dungx bangc taux mienh, yaac mv zuqc bangc taux mbuo qaqv caux buonv zeic. Yesu ninh gorngv, maiv maaih haaix dauh haih daaih lorz yie cuotv liuz Zaangc Diex, dongh paaiv yie daaih wuov dauh, yuoqc mienh daaih oc, fai yuoqc ninh daaih. Haaix dauh daaih lorz yie taux nqa'haav laai wuov hnoi oc, yie ziouc bun ninh nangh daaih. Yo^han Sou 6 zaang 44 yiemc. Yiem loz-ngaengc waac ninh gorngv taux mbuo, mbuo mv zeiz bangc kaux qaqv, mv zeiz bangc kaux hatc maaz, mv baac bangc kaux Singx Lingh. Yiem mbuo jiu-baang naaiv maaih haaix nyungc longx nyei sic cuotv daaih weic mbuo bangc kaux Tin-Hungh, weic mbuo bangc kaux Singx Lingh. Sin zoux nyei gong fai yiem jiu-baang zoux nyei gong naaic se hnangv Baulo gorngv nor, mbuo caux Tin-Hungh juangc gong zoux nyei mienh. Yie zieqv duqv naaic nyei. Naaiv mv zeiz gorngv haih zunh doz daaih ziouc bun mienh duqv njoux. Kungx sic Tin-Hungh ganh hnangv bun mienh haih duqv njoux. Mv zeiz gorngv haih baaux nzung daaih bun mienh duqv njoux. Mv zeiz oc, kungx Tin-Hungh ganh dauh dauh hnangv bun mienh duqv njoux. Naaiv mbuo zuqc zieqv duqv naaic hnangv nor nyei. Mv zeiz gorngv haaix nyungc mbuo haih zoux oc, daaih bun mienh haih duqv njoux. Mv baac kungx Singx Lingh ganh zoux gong, bun mienh haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo zoux nyei gong naaic zuangx nyim caux fuqv wuom nyei gong naaic mv longc jienv oc, mbuo zuqc jangx jienv. Weic naaic mbuo zoux nyei gong dieh dauh mienh haih zoux nyei. Weic naaiv mv baac Tin-Hungh funx jienv gorngv bun mbuo, paaiv mbuo zoux, mbuo zuqc gengh jorm hnyouv zoux. Naaiv naaic hnangv nor nyei, zoux mv daaih gorngv zoux ndaamv-jauv ndaamv-jung oix zuqc zoux longx dongh Tin-Hungh bun mbuo zoux nyei gong naaic. Naaiv hnangv nor, longc jienv nyei oc, Tin-Hungh weic ninh nyei en bun taux mbuo, paaiv mbuo zoux gong naaic. Mbuo zuangx oc, fai mbuo fuqv wuom oix zuqc longx-longx nyei zoux. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv oix zuqc fuqv ndongc haaix camv, oix zuqc zuangx haaix nyungc nyim, zuangx haaix norm ziangh hoc. Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nyim nor, mienh nyei hnyouv naaic hnangv ndau nor. Mv gunv ninh mbuo benx la'bieiv-ndau fai benx nqimh lomc nyei ndau fai ndau longx nyei fai oc, mbuo zuqc haih zuangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv jienv nyei oc, zuangx wuov dauh caux fuqv wuov dauh naaic, i dauh naaic zungv fih hnangv nyei. Weic naaiv oc, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc sin baac, mbuo zunv, mbuo daux gaux nyei mienh, mbuo fuqv wuom nyei mienh, mbuo zuangx nyim nyei mienh, mbuo daaih muangx nyei mienh, mbuo zoux ga'naaiv bun mienh nyanc nyei mienh, mbuo mingh tengx mienh daux gaux nyei mienh, mbuo mingh kuinx mienh nyei mienh. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac oc, maaih deix mienh laaic duqv gorngv doqc Tin-Hungh waac naaic gauh jienv, nyungc-nyungc naaic fih hnangv nyei jienv bun taux Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo zoux nyei gong, Tin-Hungh oix ei gorqv-mienh zoux nyei gong bun zingh nyeic. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo zuangx mbuo siou oc. Mbuo zuangx mbuo siou, mbuo hiuv duqv nyei, Tin-Hungh oix ei gorqv-mienh zoux nyei bun mbuo oc, dongh mbuo zoux nyei. Maaih camv gorngv mbuo yiem biauv daux gaux weic mienh. Mbuo mienh oc, mbuo oix gorngv, O, yie daux gaux dorh wuov dauh mienh sienx Tin-Hungh daaih. M'dauh haaix jangx gauh jienv jiex oc? Mv zeiz lorqc. Maaih ziex dauh yiem biauv zinh ndaangc zungv daux gaux weic ninh mbuo. Maaih deix mienh zungv taux ninh mbuo biauv mingh mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh jauv nyei. Ih zanc naaiv Tin-Hungh nyei en liouc taux bun meih, bun meih haih njaaux ninh hnangv zieqv duqv Tin-Hungh, zipv Tin-Hungh. Naaic mv zeiz gorngv dongh naaic jienv dongh kang oc. Jienv naaic dongh jiez gorn mienh zungv zoux ziex laaic lauh. Mienh zungv zuangx nyim, mienh zungv fuqv wuom aqv. Ih zanc Tin-Hungh bun ninh goiv hnyouv nzuonx daaih. Mbuo maaih buonc caux jienv naaic, naaic gengh hnangv nor mbuo mangc taux nyei. Naaiv gengh jienv gorngv naaiv benx domh orn oc. Domh orn bun taux mv zeiz gorngv yie haih zoux nyei bun mienh haih daaih duqv njoux, mv baac Tin-Hungh ganh zoux nyei gengh orn-lorqc gorngv fungc aqv. Yie hiuv duqv domh orn bun taux yie oc, mv zeiz gorngv maaih haaix nyungc lingc, maaih haaix nyungc leiz yiem naaiv jiu-baang naaic haih hatc duqv mienh muangx Tin-Hungh waac. Kungx nduqc nyungc dongh mienh zieqv duqv ninh mbuo mbuoqc Tin-Hungh, mienh oix hiuv duqv Tin-Hungh daaih, liuz ninh mbuo ei hnamv Tin-Hungh daaih, ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ninh mbuo se daaih mbuoqc Tin-Hungh. Mv maaih haaix nyungc lingc, mv maaih haaix nyungc leiz oc, daaih haih hatc duqv mienh. Cuotv liuz mienh hiuv duqv Tin-Hungh, mienh hnamv Tin-Hungh, mienh ei Tin-Hungh nyei waac zoux yiem ninh mbuo maengc. Se gorngv ninh mbuo hnangv nor, mv gunv haaix dauh baac, yiem haaix dauh baac, norm ziangh hoc ninh mbuo hnangv nor. Da'nyeic nyungc oc, naaiv benx oc, hnamv Tin-Hungh. Hnamv Tin-Hungh naaiv benx domh lingc oc. Ih hnoi yie gorngv taux domh lingc. Hnamv Tin-Hungh naaiv mouz deic naaiv benx mbuo nyei domh lingc yiem maengc. Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo ei jienv ninh nyei waac ziangh, mbuo ziouc hnamv ninh oc. Hnamv ninh nyei mienh ei Tin-Hungh nyei lingc. Mbuo baaux nzung naaic mbuo gorngv camv gorqv, Ziouv, yie hnamv meih, Ziouv, yie hnamv meih. Yie naaic gaax mbuo, mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux nyei fai? Maaih camv gorqv da'yietv kang naaic mbuo hiuv duqv, yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac hnamv Tin-Hungh ni? Mbuo jangx jienv mienh daaih naaic Yesu oc, mienh naaic gaax Yesu, haaix diuh lingc jienv jiex? Yesu gorngv jienv jiex wuov diuh lingc naaic oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv mbuo Tin-Hungh. Dongh mienh naaic Yesu gorngv jienv jiex diuh lingc naaic, dongh diuh lingc aqv. Naaiv benx mbuo nyei domh lingc yaac bun mbuo fih hnangv nyei oc. Jienv jiex diuh lingc yiem naaiv Ging-Sou mbuo haih zoux naaic hnamv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo mbuoqc mienh, mbuoqc Tin-Hungh. Mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo yaac haih hnamv mienh. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, nyungc-nyungc mbuo zoux mbuo mbuoqc Tin-Hungh nzengc aqv. Dongh mienh naaic taux naaic, ninh gorngv naaic hnamv Tin-Hungh naaic zoux da'yietv, hnamv yiem nzuih. Naaiv mbuo jangx jienv oc, maaih mienh camv gorngv hnamv yiem nzuih nyei. Hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv naaic hnamv yiem nzuih, hnamv yiem hnyouv, hnamv yiem zoux nyei sic, hnamv yiem ziangh nyei maengc. Maaih eix leiz gorngv ih hnoi mbuo daaih naaiv mbuo baaux nzung gorngv, hnamv yie hnamv, Yesu naaic gaax, meih hnamv yie nyei fai oc? Mbuo dau gorngv yie hnamv nyei. Hnangv nor nor mbuo yiem nzuih mbuo gorngv liuz aqv. Mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac nzuonx mingh oc, mbuo zuqc hnamv Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv. Maaih haaix norm ziangh hoc baac mbuo nyei hnyouv naaic mbuo zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Liuz mbuo mingh zoux gong mingh haaix norm dorngx naaic baac mbuo zuqc hnamv yiem mbuo zoux nyei sic, hnamv Tin-Hungh yiem mbuo zoux sic. Yie zoux nyei sic naaic bun cing gorngv yie hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nyei fai? Yie hnamv Tin-Hungh nyei mienh nyei fai? Yie ei Tin-Hungh mienh nyei fai? Yiem mbuo zoux gong nyei dorngx, benx ziepc zuoqv nyei mienh, benx zingx nyei mienh. Naaiv hnangv nor, liuz zuqc hnoi yiem mbuo gong nyei ga'hlen nyei mienh buatc taux zieqv duqv gorngv mbuo naaic benx hiuv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei mienh. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh nyei fangx oc hnangv nor. Mv zeiz gorngv daan yiem nzuih hnangv, mv baac yiem maengc dongh mbuo zoux cuotv nyei. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh, mbuo ziouc hnamv Yesu. Naaiv naaic zuqc hnangv nor, zorqv gengh zien sienx Yesu mienh oc, ninh mbuo zuqc hnamv Yesu. Yo^han Sou 8 zaang 42 gorngv, Yesu gorngv mbuox Yiutai Mienh, Se gorngv Tin-Hungh za'gengh zoux meih mbuo nyei Die nor, meih mbuo ziouc hnamv yie weic zuqc yie yiem ninh daaih. Ih zanc yiem naaiv, yie maiv zeiz ei yie ganh nyei za'eix daaih, ninh paaiv yie daaih. Mv deix Yiutai Mienh nzorng gorx Yesu oc. Nzorng gorx Yesu lorz qangx daix Yesu. Mv baac ninh mbuo gorngv mbuox Yesu ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nyei. Maaih deix mienh oc, daaih fih hnangv nyei, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hnamv Yesu nyei, mbuo hiuv duqv Yesu nyei. Mv baac se gorngv mbuo hnamv Yesu nyei mienh oc, mbuo hnamv Yesu nyei mienh nor, mbuo ziouc hnamv. Mv daaih gorngv hnamv Yesu, hnamv ninh nyei waac, hnamv Yesu nyei mienh, hnamv dongh Yesu hnamv nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo zuqc hnamv Yesu hnamv nyei. Naaiv jien oc, yiem loz-ngaengc waac ninh gorngv hnamv Yesu nyei mienh leih nqoi orqv sic, leih nqoi waaic sic. Hnamv Yesu mienh hnangv nor. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo duqv siang-yungz jiex daaih mienh, mbuo zuqc benx hnamv Yesu nyei mienh. Naaiv naaic zuqc benx cing nyei nyei. Hnamv Ziouv oc, oix zuqc ei jienv ninh nyei lingc, ei jienv ninh nyei waac zoux. Yo^han Sou ninh gorngv taux mbuo mengh gorqv, Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Ndongc naaiv cing, ndongc naaiv mengh, mv maaih dorngx gorngv aqv. Haaix dauh ei jienv ninh nyei waac zoux oc, wuov dauh za'gengh hnamv Tin-Hungh. Jiez gorn mbuo doqc taux ninh gorngv, haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh yaac maiv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv. Maaih leiz gorngv, se gorngv meih gorngv meih sienx Yesu mienh mv baac meih mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, meih gorngv-baeqc hnangv, meih mv sienx Tin-Hungh. Mbuo maaih camv nyei oc, mbuo gorngv-baeqc nduov mienh camv gorngv zeiz hnangv. Mbuo gorngv yie sienx Yesu daaih duqv ziex ziepc hnyangx loh. Mbuo mangc ninh mbuo maengc naaic gorngv-baeqc nyei maengc oc, weic zuqc ninh mbuo zungv mv ei Tin-Hungh nyei waac. Mv baac Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv gorngv taux mbuox mbuo oc, ninh gorngv, se gorngv oc, se gorngv meih mbuo gorngv oc, haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh, haaix dauh gorngv ninh sienx Tin-Hungh, haaix dauh gorngv ninh hiuv, ninh hnamv, ninh ei Tin-Hungh nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac oc, maiv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, maiv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv, zien leiz maiv yiem ninh hnyouv. Haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, wuov dauh za'gengh hnamv Tin-Hungh taux daauh taux mueiz. Hnangv naaic mbuo ziouc hiuv duqv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Meih mbuo hiuv duqv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Maaih camv nyei oc, mbuo ziangh mbuo nyei maengc, mbuo benx gorngv-baeqc nyei maengc. Mbuo gorngv-baeqc nduov mienh, gorngv-baeqc nduov mbuo ganh. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei, mv baac mbuo nyei maengc mbuo mv ei Tin-Hungh. Mbuo nduov gorngv mienh, mbuo ganh naaic sienx mbuo ganh gorngv-baeqc nyei waac. Mbuo gorngv mbuo mv baac sienx nyei, hiuv duqv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv ih zanc hoc qiex dangx oc, meih hiuv duqv meih mingh haaix nyei fai? Meih gengh hiuv duqv Tin-Hungh mienh, meih hiuv duqv dingc oc. Se gorngv qiex dangx oc, meih duqv caux Tin-Hungh yiem, meih hiuv duqv naaic nyei fai? Fai gorngv yie mv hiuv duqv dingc? Naaiv naaic hnangv nor nyei bun mbuo mangc taux hnamv biux mengh yiem ei nyei jauv oc. Mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor. Hnamv Tin-Hungh oc, hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic yaac liouc hnamv bun taux zuangx mienh. Weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv nyei gorn oc. Yesu gorngv, ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, mbuo zuqc laanh hnamv laanh. Hnamv Tin-Hungh mienh hnamv mienh hnangv nor. Maaih deix mienh laaic duqv gorngv hnamv mienh nor, mienh zoux waaic mv baac mbuo bouc jienv mienh fai mv zeiz oc. Hnamv mienh naaic mbuo mv oix mienh zoux dorngc Tin-Hungh. Hnamv mienh naaic mbuo oix bun mienh zoux horpc Tin-Hungh, oix bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei lingc ziangh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo hiuv duqv hnangv, mbuo zoux domh mienh, mienh mbuo maaih fu'jueiv jiex mbuo hiuv duqv nyei oc. Cin ndaangc yie zoux nyei domh mienh, yie zoux fu'jueiv ziouc oc, nyei domh mienh haaix zanc gorngv yie oc, zoux mv dien pien naaic domh mienh gorngv mienh, buatc mienh nyei fu'jueiv oc, zoux pien ndongc haaix baac buatc mienh domh mienh mv guen mv goux oc. Naaic ninh mbuo domh mienh hnamv gorngv ninh mbuo fu'jueiv fai, yie naaic gengh zoux mv dien hnyouv, nyei domh mienh mv hnamv fai, gorngv naaiv gorngv wuov kungx gorngv yie hnangv. Hlo daaih oc, ganh ganh maaih fu'jueiv. Fu'jueiv zoux mv dien pien hnyouv mbuo gorngv ninh naaic gorngv ninh oc. Naaic mbuo mv hnamv ninh fai? Mbuo hnamv gorngv ninh oc, mv oix bun ninh mingh dorngc jauv. Mbuo hnamv gorngv ninh mv oix mingh bun ninh mingh pien, mbuo sai gorngv. Sorng mbuo mv gun mv goux mv guen goux taux mbuo nor, mbuo zungv gorngv taux aqv. Sueih binc aqv. Mbuo hiuv duqv mi'aqv nyei, baan duqv oc. Maaih ziex nyungc yie gorngv mbuox ninh, zinh ndaangc mv daan gorngv gorngv haic, feix duqv zinh ndaangc oc, yie nyei domh mienh fitv ziex nzunc yie nor aqv, maaih ziex norm naanx nyei sin zungv maaih. Mv baac zinh ndaangc ninh gorngv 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 liuz, nyei normh jaa hoz jaa hoz mv muangx. Zuov taux zuqc maaih domh naanx daaih muangx. Maaih camv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnangv nor, Tin-Hungh waac donv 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 muangx. Zuov taux buangh zuqc yietc norm domh naanx yiem maengc, mbuo cingx daaih hiuv duqv. Naaiv jienv bun mbuo mangc taux hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic, liouc hnamv bun taux ganh dauh. Yo^han Sou 13 zaang 34, 35 oc. Liuz nqa'haav laai yie gorngv taux mbuo, mbuo weic ei Tin-Hungh benx domh paaiv. Ih hnoi nyei yaac bun mbuo mangc taux mouz laanh mienh mbuo duqv Tin-Hungh paaiv mbuo. Naaiv Janx nyei waac gorngv the Great Commission hnangv nor, ei Tin-Hungh nyei mienh naaic, zorqv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo zuqc ei Tin-Hungh. Ei Tin-Hungh nyei mienh naaic benx domh paaiv bun taux mbuo oc. Se gorngv jiu-baang ninh mbuo hiuv, ninh mbuo hnamv liuz, ninh mbuo sai ei. Meih mv hiuv duqv Tin-Hungh, meih mv hnamv Tin-Hungh, meih mv haih ei oc. Weic naaiv ei naaiv benx nqa'haav laai jiex wuov kang nyei. Maaih deix ninh mbuo hiuv nyei oc, mv baac mv hnamv, se daaih mv haih ei. Naaiv mbuo buatc hnangv nor, ninh mbuo hiuv duqv taux Yesu nyei lorqc, mv baac ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo sai mv haih ei Tin-Hungh nyei waac zoux yiem ninh mbuo maengc. Naaiv hnangv nor nyei, mv baac ninh mbuo zuqc hiuv, ninh mbuo zuqc hnamv liuz, ninh mbuo se daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux fai ei jienv Tin-Hungh waac ziangh oc, mv daan gorngv ei Tin-Hungh nyei domh paaiv fai kuv fienx nyei jauv oc. Naaiv nor mbuo buatc taux Yesu ninh gorngv, Yie se, yie nyei ba'gi yungh muangx yie nyei qiex, yie yaac, ninh gorngv ninh mbuo yaac gan jienv yie mingh. Naaiv mbuo buatc taux Yesu gorngv yiem Yo^han Sou 10 zaang 27 yiemc, naaiv ninh gorngv ninh nyei ba'gi yungh naaic muangx ninh nyei qiex, yaac gan jienv ninh mingh. Mbuo mv yungz jiex ba'gi yungh nor, yie gorngv dien muonc deix bun mbuo muangx oc. Weic zuqc mbuo mv yungz jiex ba'gi yungh naaic, ba'gi yungh muangx qiex hnangv nor, mienh nyei fingx naaic yungz dungz oc. Dungz naaic maaih deix maaih yiem nqa'haav nqaang zunc duqv nyei. Maaih deix mienh mbuo laaic duqv jiu-baang naaic hnangv nor. O, mbuo dorh jiu-baang mienh mbuo zuqc hnangv zunc dungz nor, yiem nqa'haav nqaang nanv jienv biaav fitv deix dungz nyei kuotv bun dungz ganh dorh jauv mingh oc. Ging-Sou mv njaaux taux jiex gorngv jiu-baang naaic zuqc hnangv dungz nor. Dungz naaic meih yiem nqa'haav nqaang mborqv sueih bingc dungz mingh jauv, meih zoux jienv dungz bun dungz ganh mingh liuz nor, dungz mingh pien deix meih mborqv deix dungz nor bun ninh mbuo mingh zaqc horngh jienv ninh mbuo mingh. Jiu-baang naaic mv zeiz zunc dungz oc. Jiu-baang daaih beiv taux ba'gi yungh, goux ba'gi yungh. Goux ba'gi yungh naaic, goux longx nyei ziouv naaic ninh mbuo mingh ndaangc dorh ba'gi yungh gan jienv mingh. Mbuo buatc ba'gi yungh naaic mbuo hnamv zaaic zoux haaix nyungc jauv nduqc wuov jangv oc. Ziangh norm mbong nduqc wuov jangv oc, horpc zuqc yie guanh guanh nyei mingh, mv baac mv zeiz. Ba'gi yungh naaic mbuo mangc nor, ninh mbuo yietc diuh yietc zungv gan wuov diuh jauv mingh hnangv. Mv baac yiem ninh mbuo deic-bung nor, ba'gi yungh ninh maaih diuh biaav oc, buatc ba'gi yungh mingh dorngc dorngx mingh nqimh lomc nor, mv oix bieqc nor, kuangx jienv ba'gi yungh tor cuotv daaih. M'diuh biaav naaic zoux ziex nyungc nyei, m'diuh biaav naaic ndaangh ngau naaic tengx ziex nyungc. Duih mbiungc liemh zeih duih mbiungc daaih oix zuqc dorh ba'gi yungh mingh bingx oc. Mouc njiec daaih maiv maengh maiv hmuangx mangc mv buatc oc. Ba'gi yungh ziouv zuqc mingh ndaangc liuz zorqv m'diuh biaav daaih nqaaux njiec ga'ndiev ndau oc, yietv zong njiec ga'ndiev ndau borqv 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 deix oc. Liuz nor ba'gi yungh haiz liuz ninh mbuo gan jienv ba'gi yungh ziouv mingh. Ninh mingh wuov ndaangc dorh oc. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Ba'gi yungh naaic ninh gorngv taux gorngv mbuo naaic, Yesu naaic zoux longx nyei ba'gi yungh ziouv, mbuo naaic gan jienv ninh mingh. Mbuo hnamv gaax maah, haaix dauh ba'gi yungh mv gan ziouv mingh oc, nda'haaih dorngc jauv. Dorngc jauv nda'haaih zuqc ndortv nqimh lomc fai ndortv mbaengx oc, weic zuqc mangc mv buatc nyei dorngx. Weic naaiv oc, mbuo mouz laanh mienh oc, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh. Sienx Yesu nyei mienh aah, mbuo zuqc ei fai zuqc gan jienv Yesu. Naaiv jienv oc, ih zanc Yesu oc, ninh paaiv daaih oc, yiem jiu-baang naaic maaih dorh jiu-baang nyei mienh. Ninh wuov zanc ninh longc Tin-Hungh nyei waac dorh, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Gan oc, gan naaic oix zuqc longc sienx fim oc. Gan Yesu naaic zuqc longc sienx fim, oix zuqc haih haiz, oix zuqc haih sienx oc, cingx haih gan. Naaiv gan naaic biux mengh gorngv mbuo zoux Yesu, ninh gorngv haaix dauh gorngv ninh caux Yesu juangc maengc ziangh, Yesu hnangv nor zoux, wuov dauh oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Maaih leiz gorngv gan naaic, zuotc naaic, gan ninh zoux, hnangv ninh hnangv nor zoux, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mv baac gorngv mingh gorngv daaih oc, guai jiex wuov dauh mienh naaiv lungh ndiev oc, guai jiex wuov dauh mienh, Tin-Hungh naaic gaax ninh, meih oix longc haaix nyungc oc? Ninh gorngv, yie oix longc cong-mengh, weic bun yie haih goux meih nyei baeqc fingx. Tin-Hungh ziouc ceix cong-mengh bun ninh oc. Wuov dauh mienh heuc Solomon. Guai jiex wuov dauh mienh yiem zinh ndaangc taux ih zanc nyei lungh ndiev oc, guai jiex wuov dauh mienh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, liuz ninh fiev zaang Ging-Sou daaih gorngv Seix Zaangc Sou 12 zaang 13 yiemc gorngv, naaiv deix yietc zungv sic haiz liuz aqv. Ih zanc gorngv setv mueiz waac, oix zuqc gamh nziex taaih Tin-Hungh, ei jienv ninh nyei leiz-latc zoux. Naaiv se yietc zungv baamh mienh oix zuqc zoux nyei buonc. Gorngv Seix Zaangc buonv sou mbuo nzuonx mingh doqc oc. Nyungc-nyungc kungx-morngh, kungx-morngh. Ninh laaic duqv gorngv ninh nyei maengc naaic weic zuqc kungx oc, dorh ziex nyungc daaih dapv. Haaix nyungc dorh daaih dapv baac lorz zinh, lorz nyaanh, lorz ziex nyungc daaih baamh gen nyei ga'naaiv daaih dapv. Haaix nyungc jaa dapv, hnyouv jaa kungx hnangv. Weic zuqc ninh leih go Tin-Hungh nyei ziangh hoc daaih haaix nyungc kungx gorqv. Mv baac setv mueiz ninh zieqv duqv gorngv yietc zungv naaic ninh mbuo haiz liuz gorngv Seix Zaangc Sou oc, yietc zungv haiz liuz aqv, setv mueiz waac naaic, da'yietv oc, oix zuqc hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh ei jienv ninh laatc zoux. Naaiv se yietc zungv baamh mienh, mv zeiz yiem wuov gitv lungh ndiev, gitv gitv lungh ndiev laanh laanh mienh oix zuqc zoux nyei buonc. Mbuo nyei buonc naaic hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv mbuo nyei buonc gong zoux. Se gorngv guai jiex dauh mienh oc, Tin-Hungh bun ninh maaih cong-mengh fiev daaih mbuox mbuo, mbuo nyei buonc naaic hnangv nor. Weic naaiv oc, yiem Matv^taai Sou oc, Tin-Hungh paav ninh gorngv, yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih biaa yiemc Ging-Sou. Yiem Matv^taai mingh taux Gong-Zoh Sou oc, yietc buonv maaih yietc yiemc Ging-Sou njaaux taux mbuo benx domh paaiv nyei sou oc. Naaiv domh paaiv sou oc, heuc mbuo zuqc ei Tin-Hungh. Matv^taai Sou 28 zaang 18 yiemc taux 20 gorngv, Meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx, oix zuqc dengv Die, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox, tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Weic hiuv, weic hnamv, weic ei. Yiem naaiv sienx Tin-Hungh mienh naaiv maaih camv gorngv mbuo Iu-Mienh mbuo ndortv oc. Mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nor, mbuo gorngv liuz mv deix waac, mbuo ziemx wuom nyei leiz liuz, mbuo ziangx mi'aqv. Mbuo mv benx ninh sai-gorx, ceix sai-gorx. Mv baac Ging-Sou mbuo mv doqc taux borqv jienv mingh wuov yiemc waac zeiz lorqc. Mbuo zuqc njaaux maanc fingx mienh zoux ninh sai-gorx, oix zuqc dengv Die, Dorn caux Singx Lingh tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Mbuo mienh taux mv kang liuz hnangv mbuo dingh mi'aqv, camv gorn maaih mienh hnangv nor, jiex liuz wuom hnangv mbuo laaic duqv ninh mbuo ziangx mi'aqv loh. Mv baac Yesu gorngv, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Weic hnamv weic hiuv. Mbuo maaih camv nyei mbuo hiuv liuz oc, hiuv liuz Yesu, mbuo gorngv mbuo hnamv Yesu nyei, mbuo sienx Yesu daaih, mbuo ziemx liuz wuom nyei leiz aqv. Mv baac oc, mbuo piatv duqv jienv jiex wuov kang weic ei Tin-Hungh. Njaaux ninh mbuo, njaaux ninh mbuo ei nzengc Ziouv nyei waac. Weic naaiv oc, mbuo yietc hnoi ei, yietc hnoi ei. Maako Sou 16 zaang 15 yiemc gorngv, Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo oix zuqc mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx mbuox maanc mienh. Lugaa Sou 24 zaang 44 taux 49 gorngv, Oix zuqc dengv yie nyei mbuox mingh zunh mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Sienx Yesu mienh naaic zuqc goiv hnyouv guangc zuiz oc. Liuz guangc ninh mbuo zoux nyei zuiz, oix zuqc yiem Ye^lu^saa^lem Zingh jiez gorn zunh cuotv, buangv maanc guoqv maanc fingx. Mbuo buatc taux hnangv nor, yiem Yo^han Sou 20 zaang 21 yiemc ninh gorngv, Yesu aengx mbuox ninh mbuo, Meih mbuo baengh orn nyei oc. Yie nyei Die hnangv haaix nor paaiv yie mingh, yie yaac hnangv wuov nor paaiv meih mbuo mingh. Hnangv Yesu paaiv ninh nyei sai-gorx gong-zoh mbuo nor, ninh nyei waac yaac paaiv taux mbuo fih hnangv nyei, heuc paaiv mbuo mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx. Liuz Gong-Zoh Sou 1 zaang 8 yiemc ninh gorngv, Mv baac Singx Lingh njiec daaih yiem meih mbuo nyei hnyouv sin wuov zanc oc, meih mbuo ziouc duqv Singx Lingh nyei qaqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh gormx Yu^ndie, Saa^maa^lie Saengv, aengx mingh jomc lungh ndiev tengx yie zoux zorng-zengx. Biaa yiemc Ging-Sou oc, yiem Matv^taai Sou, Maako, Lugaa, Yo^han, mingh taux Gong-Zoh, yietc buonv yietc norm paaiv, yietc buonv yietc norm paaiv oc, bun mbuo heuc mbuo gorngv mingh zunh kuv fienx, njaaux taux mbuo hiuv, njaaux taux mbuo hnamv, njaaux taux mbuo ei, benx domh orn, domh lingc, domh paaiv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mangc taux maengc oc, fai mbuo maengc fai jiu-baang oc, mbuo nyei maengc fai mbuo jiu-baang nyei mouz deic se weic hiuv Tin-Hungh benx domh orn-lorqc. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh gengh maaih domh orn-lorqc yiem mbuo maengc. Weic hnamv Tin-Hungh oc benx domh lingc. Domh lingc gorngv hnamv Tin-Hungh longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, longc nzengc eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Tin-Hungh. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh ei jienv ninh nyei waac zoux. Liuz mbuo buatc oc, weic ei Tin-Hungh benx domh paaiv. Tin-Hungh paaiv mbuo mouz laanh mienh, mv zeiz zunh doz mienh, mv zeiz gorngv haaix dauh sienx lauh mienh. Mbuo nyei maengc zanc-zanc zunh kuv fienx. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo nyei maengc zanc-zanc zunh kuv fienx. Mv baac mbuo nyei nzuih maaih qangx nor zunh kuv fienx. Yiem naaiv nor, yiem mbuo laangz mungv ndongc naaiv faix naaiv, mbuo nyei maengc zanc-zanc zunh kuv fienx nyei. Maaih qangx mbuo buangh zuqc oc, mbuo nyei nzuih yaac zunh kuv fienx. Jiu-baang oc se sienx Yesu nyei mienh, mv zeiz dorngx. Hnangv sin nor, nyungc-nyungc maaih nyungc nyei gong zoux. Mbuo duqv gapv zunv benx norm jiu-baang nor, mbuo zuqc maaih nyungc zoux nyei. Mbuo tov Tin-Hungh daux gaux mangc gaax, Ziouv aah, meih paaiv yie zoux nyei gong naaic haaix nyungc? Mbuo mv oix daaih naaiv zueiz jienv liuz mbuo piatv mbuo nyei mouz deic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv oix ziangh taux mbuo nzuonx seix, mbuo gorngv, mbuo haiz mienh gorngv, O, wuov dauh mienh naaic zoux gong ziangx mi'aqv loh, ninh se daaih daic oc. Maaih deix gengh zeiz nyei, ninh gengh zoux ziangx gong mi'aqv, ninh nzuonx seix. Maaih deix oc, Tin-Hungh paaiv gong daaih bun ninh mbuo zoux, ninh mbuo zungv zoux zungv piatv nzengc yiem ninh mbuo maengc. Mv baac ninh mbuo daic mi'aqv hnangv. Mv baac mbuo oix gorngv daaih bun ninh mbuo kuh muangx gorngv ninh mbuo zoux ziangx gong mi'aqv. Camv yie naaic gaax ninh mbuo, ninh mbuo zoux haaix nyungc gong, dorh Tin-Hungh paaiv ninh mbuo zoux nyei gong. Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong naaic, mbuo ganh hiuv nyei. Weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih nyungc, mv daaih gorngv maaih qaqv maaih banh zeic, mv baac yiem mbuo nyei hnyouv naaic ninh hiuv duqv nyei. Maaih nyungc yiem mbuo hnyouv Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei. Maaih deix naaic mbuo mv oix zoux, mbuo ngaengc jienv oc. Maaih deix naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv kungx fai maaih ziex nyungc mbuo mv oix zoux hnangv. Mv baac zien-zien yiem mbuo maengc naaic maaih nyungc dongh Tin-Hungh bun mbuo zoux, mbuo hiuv duqv mbuo zuqc zoux nyei. Mbuo mv zoux nor, mbuo yiem mbuo maengc naaic, mbuo yiem mv henh, yiem mv baengh orn, ndongc haaix maaih nyungc kungx nyei yiem mbuo maengc. Naaiv naaic Tin-Hungh bun mouz laanh mienh maaih nyungc oc, Janx nyei waac gorngv maaih nyungc dongz taux mbuo nyei maengc. Mbuo nyei hnyouv naaic kungx nyei, zuov taux Yesu bieqc daaih yiem jienv, Yesu bieqc daaih oc, daaih hnangv jienv dienx naaic yiem mbuo sin oc, bun mbuo zuqc zoux nyungc weic ninh. Mbuo nyei maengc naaic mbuo mv haih yiem dingc nyei. Mbuo nyei maengc naaic mbuo oix zuqc mingh jienv zoux jienv weic Tin-Hungh, oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh camv jienv mingh, oix zuqc hnamv Tin-Hungh camv jienv mingh, oix zuqc ei Tin-Hungh camv jienv mingh. Mbuo mv haih nyanv, mv haih yiem dingc. Mbuo zuqc hnangv naaiv hlo jienv mingh oc. Oix zuqc hlo yiem hiuv Tin-Hungh, oix zuqc hlo yiem sienx fim, oix zuqc yiem hnamv nyei jauv, oix zuqc hlo yiem hingh nyei jauv, oix zuqc yiem hlo yiem hingh zuiz nyei jauv. Mbuo nyei maengc naaic zuqc hnangv nor. Mbuo mv haih benx mienh nyanv mienh oc. Mbuo mangc buatc mienh nyanv mienh, mbuo gorngv naaic nyanv. Hnangv nor mbuo sienx fim ndau mbuo nyanv nyei fai? Hnangv sin nor, yietc nyungc maaih nyungc gong zoux. Buoz maaih buoz gong zoux, zaux maaih zaux, m'zing maaih m'zing, nzuih maaih nzuih, m'normh maaih m'normh. Nyei nzuih mv haih gorngv heuc mbuo zoux haaix nyungc gong, mbuo hiuv duqv nyei. Yie haih njaaux taux mbuo nyei oc, mv baac nyei nzuih mv haih gorngv heuc mbuo zoux gong. Mbuo ganh oix zuqc muangx oc, dongh Yesu zoux mbuo nqorngv mbuox mbuo zoux nyei gong. Naaiv naaic hnangv nor nyei, nyungc-nyungc maaih nyungc nyei gong zoux. Ga'nyiec maaih ga'nyiec gong zoux, gu'nyuoz hnyouv maaih gu'nyuoz hnyouv nyei gong zoux. Jiu-baang se mienh camv gapv zunv daaih oc. Se gorngv mbuo mv muangx Yesu zoux m'nqorngv oc, mbuo fungc haih zoux? Se gorngv mbuo mv muangx, mbuo haih dongh diuc jauv mingh. Mbuo buatc nyei gorngv mbuo nyei jiu-baang naaic hnangv norm domh nzangv nor. Maaih deix mienh yiem wuov ndaangc mborqv nzox bun mienh guaih, maaih deix zueiz jienv guaih, maaih deix yiem nqa'haav nqaang, ninh mbuo bun nzangc mbietc haih mingh. Mv baac mouz laanh mienh zuqc zueiz jienv nyei. Mv zeiz nor, mbuo goiv zueiz jienv mv guaih, mbuo torngv dorngx. Liuz bun mienh zoux, mbuo zuqc maaih gong zoux, maaih nyungc gong zoux. Haaix dauh maaih nyungc mbuo haih zoux nyei oc. Maaih mienh gorngv mv haih zoux. Mbuo mv haih zoux nyungc yiem biauv, mbuo haih daux gaux weic mienh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc daux gaux weic mbuo jien fouv, weic mbuo hungh jaa, weic mbuo jiu-baang mienh, weic mbuo zunh doz mienh. Maaih haaix dauh yiem biauv mv haih daux gaux? Yiem haaix dauh haih daux gaux nzengc, mbuo haih gorngv waac, mbuo haih daux gaux weic mienh. Naaic yietc nyungc gong mbuo haih zoux. Orqc, mbuo yiem biauv haaix dauh mv haih gorngv waac mienh, mbuo mv haih longc phone heuc mingh orn mienh hnyouv. Mbuo hiuv duqv mv buonc mienh ninh mbuo maaih kouv naanc, ninh mbuo maaih naanc zingh, mbuo heuc mingh caux ninh mbuo gorngv waac. Naaic yietc nyungc gong mbuo zoux. Mbuo haih niouv cie mienh orqc, mbuo hiuv duqv mienh yiem ndie-sai biauv orqc. Mv zuqc gorngv maaih dauh mienh zuqc mbuox taux mbuo, mbuo hiuv duqv mbuo niouv cie mingh mangc taux, weic zuqc mbuo zoux mbuo ganh nyei buonc gong. Mv zeiz gorngv mbuo zoux mbuo buonc gong mingh mangc taux ninh mbuo. Naaic mbuo zoux nyei, hiuv duqv gorngv haaix dauh mv haih zouv hnaangx fai ninh mbuo maaih baengc fai mbuo zouv deix ga'naaiv mingh bun ninh mbuo orqc. Hiuv duqv haaix dauh mv haih zuangx ga'naaiv, mbuo zuangx ga'naaiv bun deix mbuo. Hiuv duqv gorngv mienh mv haih mbatc nyei mbiauz, mbuo haih mbatc duqv orqc, nyanc mv hingh dorh mingh bun deix ninh mbuo. Mouz laanh mienh haih zoux nyei orqc. Mbuo maaih mbuo gong zoux, ga'mienh ganh maaih ga'mienh nyei, maaih nyungc gong zoux nyei. Mbuo mv haih gorngv yietc nyungc mv zoux nyei. Yiem naaiv jiu-baang mbuo mv haih daaih caux jiu-baang mienh, mbuo yietc nyungc mv zoux. Mbuo buatc nyei orqc, nyei zaux orqc, mun, ninh mv haih zoux gong 10 hnoi orqc, yietv nongx hnangv ninh zuqc zoux gong. Ninh mv haih gorngv ninh mv zoux gong kungx bangc wuov deix hnangv, bangc nyei buoz orqc, bangc nyei buoz zoux gau nyei buoz zungv mun nzengc, zuqc mbiaac jienv biaav orqc. Ninh mv haih bangc naaic, ninh zaux gau zuqc zoux gong. Yie mv bun nyei zaux jiez gorn caaiv corc mun deix nyei, caaiv jienv mingh. Mbuo mv haih gorngv maaih nyungc daaih mv oix bun ninh zoux gong piun jienv nyei, piun douc nor ninh mv haih zoux mi'aqv, ninh jaan mv haih zoux gong aqv, mbuo hiuv duqv nyei hnangv. Weic naaiv mbuo zuqc zoux gong orqc. Dauh dauh mienh yiem jiu-baang naaic, corc mbuo daaih zueiz hnangv, mbuo mv buatc taux mbuo nyei mouz deic nor hnangv nor. Mbuo buatc sin zaangc naaic muangx m'nqorngv, mbuo zuqc muangx m'nqorngv, zuqc muangx Yesu Giduc, muangx ninh nyei waac Ging-Sou orqc. Mbuo nyei jiu-baang naaic muangx Tin-Hungh nyei fai? Hnangv nor mbuo naaic gaax, yie naaic gaax mbuo, mbuo muangx Tin-Hungh nyei fai? Mbuo buatc duqv cing gorngv mienh nyei m'nqorngv-famv mv zoux gong daaih liuz, mv muangx ninh mbuo sin, mv muangx ninh mbuo orqc, m'nqorngv orqc, ninh mbuo zoux hoic ninh mbuo ganh. Mv baac Yesu naaic ninh zoux gong orqc, ninh longx nyei Ziouv orqc. Mv baac mbuo nyei sin naaic mbuo muangx nyei fai? Muangx Tin-Hungh nyei fai? Mbuo nyei jiu-baang naaic mbuo muangx Tin-Hungh nyei fai? Mbuo mbuoqc m'nqorngv nyei fai? Mbuoqc Yesu nyei fai orqc? Se gorngv jiu-baang orqc, mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei mouz deic hnangv haaix nor haih mingh duqv taux dorngx orqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Hnangv nor haih ziangh duqv horpc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei maengc nyei mouz deic naaic, mbuo hnangv nor haih ziangh duqv horpc Tin-Hungh. Naaiv jienv gorngv mbuo hnangv nor haih mingh duqv taux dorngx, hnangv nor haih mingh duqv taux bouc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, ninh nyei domh orn, domh lingc, domh paaiv naaic, mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor ziangh. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih gorngv hnangv zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nor, mbuo mv hiuv duqv, mv zuqc hiuv duqv nyungc, kungx zunh doz mienh ganh hiuv duqv mi'aqv, mv zeiz. Meih mbuo mouz laanh mienh oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo mouz laanh mienh ganh zuqc hnamv Tin-Hungh. Mbuo mouz laanh mienh ganh zuqc ei Tin-Hungh. M'daaih hnangv mbuo nyanc hnaangx nor, uix mbuo sin nor, zeiz hnangv. Ih hnoi yie mv nyanc aqv, ih hnoi aac, meih aac, meih nzuonx mingh nyanc hnaangx tengx deix yie duqv mi'aqv oc. Mbuo mienh oix gorngv hnangv nor, yie mv haih duqv mingh oc, mv baac meih mingh div deix yie duqv mi'aqv. Mingh div nor deix baav duqv lorqc, mv baac mingh nyanc hnaangx mv haih duqv oc. Ninh nyanc yungz duqv ninh sin, yie nyanc yungz duqv yie. Ninh mv haih nyanc tengx yie, yie mv haih nyanc tengx ninh. Mv gunv ninh ndongc haaix hnamv yie baac, sienx Yesu mienh hnangv nor oc. Mv gunv mbuo ndongc haaix cau fiem taux ganh dauh oc, meih mv hiuv, meih mv hnamv, meih mv ei oc, Yie hnangv naaiv haih zoux ei weic meih. Meih ganh maaih meih ganh gong, meih ganh maaih meih buonv-deic zoux yiem meih nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor yaac sienx Yesu mienh aah, mouz laanh mienh oc, mv zeiz gorngv yietc biauv. Mbuo ndongc haaix oix oc, mv baac ninh ganh mv ginv naaic haaix. Naaiv jienv gorngv bun mbuo, yie naaic gaax mbuo ih hnoi naaic hnangv nor, se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo mv haih. Hiuv duqv liuz nor, mbuo zuqc haih hiuv liuz nor zuqc haih hnamv. Haih hnamv nyei mienh oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv benx mbuo nyei domh orn nyei jauv, domh lingc caux domh paaiv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor, sienx Yesu mienh benx ziangh maengc aqv. Sienx Yesu naaic benx lifestyle, Janx gorngv benx ziangh maengc, benx ziangh nyei maengc oc. Mv zeiz gorngv benx nzuih hnangv. Maiv daan nzuih sienx hnangv, mv baac benx ziangh nyei maengc. Weic mbuo hiuv mbuo nyei Ziouv, weic mbuo hnamv mbuo nyei Ziouv, weic mbuo ei jienv mbuo nyei Ziouv nyei waac ziangh. Liuz nzunc yie naaic gaax mbuo buo joux waac. Maaih haaix nyungc oc dangv jienv bun meih mbuo mv hiuv Ziouv? Maaih haaix nyungc dangv jienv bun mbuo mv hiuv Ziouv? Maaih haaix nyungc dangv jienv bun mbuo mv daaih hoqc hiuv taux Ziouv? Maaih haaix nyungc bun mbuo mv hiuv duqv Ziouv dongh mbuo horpc zuqc hiuv nyei? Maaih haaix nyungc dangv jienv yiem mbuo maengc mbuo hiuv duqv nyei lorqc? Mouz laanh mienh horpc zuqc hiuv nyei, ndongc haaix maaih nyungc yiem mbuo maengc dangv jienv bun mbuo mv hiuv duqv Ziouv. Maaih haaix nyungc dangv jienv bun mbuo mv hnamv Ziouv? Maaih nyungc nyei oc. Yie hnamv nyungc camv haic aqv. Mv nyungc naaiv baeng nyei ziangh hoc camv haic, yie daaih mv hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv naaic. Maaih nyungc hnamv aqv. Ging-Sou ninh gorngv mbuo mv haih dongh dangh oc hnamv Tin-Hungh fai dongh dangh hnamv zinh oc fai hnamv nyaanh. Mbuo naaic hnangv nor nyei, liuz naaiv jienv nyei bun mbuo hnangv nor, maaih haaix nyungc baeng jienv oc yiem mbuo nyei maengc mbuo hiuv duqv nyei. Liuz da'faam joux waac oc, maaih haaix nyungc dangv jienv bun mbuo mv ei Ziouv? Mbuo zaah mbuo ganh liuz, mbuo ganh dau, mbuo ganh mbuox Ziouv, mbuo hiuv duqv nyei. Maaih haaix nyungc dangv jienv bun mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh? Maaih haaix nyungc dangv jienv bun mbuo mv hnamv Tin-Hungh? Maaih haaix nyungc dangv jienv bun mbuo mv ei Tin-Hungh? Yie sienx gorngv mouz laanh mienh mbuo zaah taux mbuo nyei maengc mbuo hiuv duqv nyei. Zorngv mv maaih nyungc nor, mbuo haih hingh jiex naaiv oc, oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh, oix zuqc bangc kaux ninh nyei waac, oix zuqc bangc kaux Singx Lingh zoux gong mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac muangx m'nqorngv. Se gorngv mbuo jiez gorn muangx Yesu Giduc nyei waac muangx m'nqorngv nor, mbuo nzuonx mingh mbuo ei jienv, ih hnoi yie oix gauh hiuv Tin-Hungh, oix gauh hnamv Tin-Hungh, oix gauh ei Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux, mbuo buatc mbuo nyei maengc jiez gorn yienc, jiez gorn yienc zuangv jienv Yesu camv jienv mingh yiem mbuo nyei maengc oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo nyei mouz deic hnangv nor, mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic naaic hnangv nor. Weic hiuv, weic hnamv, weic ei. Naaiv benx mbuo nyei domh orn, domh lingc, domh paaiv yiem mbuo nyei maengc. Baaux gunv nyei nzung gorngv taux mbuo hnangv nor, hnangv ih ndorm mbuo haiz nor, mbuo haih maaih buonc zoux Ziouv nyei gong oc. Da'faam wuov nyungc wuov, hnangv nor mbuo jiez gorn. Yie oix zunh Ziouv nyei kuv fienx gorngv taux gu'nguaaic tin-dorngh. Oix gorngv Ziouv Yesu nyei en, dongh hnamv maiv zaih nyei en. Yie gorngv nyei se dongh wuov nyungc, weic zuqc naaiv kuv fienx haih bun yie nyei hnyouv maaih njien-youh, gauh camv jiex nyungc-nyungc sic. Yie oix gorngv Ziouv nyei kuv fienx, gorngv Yesu dongh cing-nzengc Ziouv. Yie oix gorngv loz-hnoi nyei jauv, dongh Ziouv Giduc hnamv mbuo. Yie oix gorngv kuv muangx nyei waac, dongh horpc ceng Ziouv nyei waac. Gorngv taux hnyouv Ziouv gengh njien-youh, naaiv za'gengh mbuo horngh haic. Oix gorngv taux zoih lengc jeiv nyei, weic zuqc mienh camv maiv hiuv taux leiz nduqc zuiz nipc nyei leiz, dongh Yesu nyei hatc maaz. Yie oix gorngv zien nyei kuv fienx, gorngv Yesu dongh cing-nzengc Ziouv. Yie oix gorngv loz-hnoi nyei jauv, dongh Ziouv Giduc hnamv mbuo. Yie gorngv zoih beiv fuqv nyei leiz bun haih jiex nyei mienh muangx. Mienh yaac oix muangx camv jienv mingh, hnangv maiv gaengh muangx jiex nor. Yie buatc Ziouv nyei jangx wuov zanc, a'hneiv faaux diuh siang-nzunc, se dongh loz-hnoi nyei zien leiz, dongh yie ziouc duqv daaih laangz. Yie oix gorngv zien nyei kuv fienx, gorngv Yesu dongh cing-nzengc Ziouv. Yie oix gorngv loz-hnoi nyei jauv, dongh Ziouv Giduc hnamv mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauh Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.